a chroeso nôl i rhaglen olaf Paid Ymddiheuro cyfres 2. Ma' hwn mor exciting. Ma'r gyfres yma 'di hedfan. I feel like 'dyn ni 'di neud popeth yn really gyflym leni a ma' just dwi me'wl ma'r gwesteion ni 'di ca'l 'di bod yn amazing fel gwesteion cyfres cynta ni. Dwi me'wl ma'r topics ni 'di trafod bach yn wahanol hefyd. Ma' nw 'di teimlo'n lot fwy varied yndo? Yndi, dwi'n meddwl ma'n edrych ar wahanol agwedda o iechyd menywod, a dwi mor hapus 'da ni 'di gallu neud hynna. Yn amlwg 'di bob rhaglen ddim 'di cynnwys wbath sydd dim ond yn effeithio menywod, ond ma'n neis trafod rhywbeth sydd yn effeithio pawb, ond sut ma'n effeithio menywod yn wahanol, a dyna be' nesh i Mm. rili mwynhau amdan yr episod ACL. Nesh i dysgu gymaint o'r episod yna. Ond ia, dwi'n methu coelio 'dan ni yn diwedd cyfres 2, ma' wir 'di fflio. Dwi'm yn gwbo os ti'n teimlo'r un fath? Ie, ydw. A dwi me'wl fel leni o'n i jyst yn poeni swn i ddim efo amser i neud y podcast, yn enwedig efo prifysgol, fel ma' Leni 'di bod mor anodd. Dwi me'wl jyst ma' o'n rili drwm pan ti'n cyrredd fourth year yn ysgol feddygol jyst achos y ffor ma' Caerdydd yn gweithio ma' nw'n rhoi unryw un allan yna sy efo diddordeb mewn studio meddygeth. Ma' nw yn rhoi fatha finals ti I suppose, so fel isgies ti a practical exams ti gyd yn blwyddyn 4 sy jyst yn neud bywyd yn lyfli ag yn stressful. On' unwaith ma' gyd drosodd, ma'n teimlo'n lyfli. A fydd cael yn smasho fo flwyddyn nesa dwi'n siŵr, so bydd ti'n fine. Ond na, dwi'n rili falch nathon ni ga'l y cyfle i neud o. Dwi 'di ca'l profiade hwyl leni, so ni 'di bod i Every Woman Festival do, a ni 'di bod ar Heno yn trafod y podlediad. Dwi 'di ennill gwobr am cyfres 1 sy fel waw, sai'n credu bo' 'na 'di digwydd. So odd wnna'n lyfli, diolch galon i ysgol feddygol am yr enwebiad, diolch i'r Coleg Cymraeg. Ie, odd wnna'n noson rili neis doedd? Do, a ma' mor neis 'dan ni 'di ga'l cymorth gen gymaint o bobol. Dwi methu coelio faint o bobol sy 'di helpu ni cyrredd y pwynt yma. Yn amlwg 'dan ni yn lyfio neud y podlediad eniwe, hyd yn oed os ma' jyst yn helpu un person, 'dan ni mor hapus i neud o. Ond ma'n rili neis ga'l y recognition mewn ffor, nid yn unig i ni, ond i gwesteion ni 'fyd. Fatha ma'n dangos faint o effaith ma' nw 'di ga'l ar y cymuned, a'r ffordd 'dan ni'n gweld iechyd menywod. Ac ia, dwi jyst mor ffodus 'dyn ni efo yr ysgol feddygol yn cefnogi ni, a hefyd diolch enfawr i'r Coleg Cymraeg. Ma' nw jyst yn cefnogi ni yn bob dim, a dwi 'di bod mor ffodus i bod yn llysgennad i'r Coleg Cymraeg am 2 mlynadd rŵan. O, odd hwnna'n rili hwyl though. Fatha i feddwl os fyse'r sgîm llysgynhadw 'na ddim yn bodoli, fyse fues i heb gyfarfod, Ie, yn probably. union, fysa'r podlediad 'ma ddim yn bodoli heb iddyn ni fod yn llysgennad i'r Coleg Cymraeg. Wel, ar wahân i hynny, be' 'di life updates ti Cel? Ti dal yn danso? Ti dal yn brysur? Ie, so dwi newydd orffen blwyddyn 3 a dwi am symud fewn i flwyddyn 4 ym mis Medi. Dwi dal yn dawnsio yr un faint ag o'n i yn blwyddyn 1. Dwi am lleihau bach ar gyfer blwyddyn 4, ond i fod yn onast, 'di ynna ddim yn dewis dwi 'di neud, ma'n mwy dwi ffwr' ar gyfer placement cynta fi yn Bangor, so ma'n golygu allai ddim bod yn rhan mor fowr o'r gymdeithas a dwi wedi bod. Ond dwi dal 'di ffindio ffor i allu coreograffio dawns ar gyfer y cystadlaethol blwyddyn nesa. Yy Wrth gwrs ti wedi, a sai'n even gweud unryw beth 'c'os nes i'm stopio gwneud unryw beth yn blwyddyn 4. O'n i fel, o ie, nai stopio cwrdd, nai stopio podcast, nai stopio popeth. Didn't really happen, a o'n i'n fine, so fydd ti'n fine. Ma' yn rili bwysig, a os ma' neud ti'n hapus a dyna sut ti fatha'n ca'l switch off, then gna fo. O's gen ti unrhyw life updates, Elin? Yym, na, ma'n teimlo fel bod bywyd fi jyst 'di bod yn meddygeth.
meddygaeth dros y flwyddyn dwytha yma. O'n really exciting though, chos nes i gael y newis i fod yn cyflwynydd y Fladeiged yn Eisteddfod Wrecsam 2025. Ie, 2025. So oedd hwnna'n really exciting. So nes i fyny Wrecsam, cael y cyfweliad, a ie, cael y newis. So oedd hwnna'n fraint massive. So Eisteddfod 2025. Bydd o'n wythnos prysur iawn, fi'n siŵr, ond na, dwi'n really excited. Ond ar wahan i hynny, dwi jyst yn edrych mlaen at gweddill yr haf. Dwi'n mynd i fod yn mynd mewn i intercalation degree blwyddyn nesaf, so dwi'n mynd i studio population medicine. So cymryd blwyddyn allan o'r gradd, a wedyn mynd nôl i wneud y 5 blwyddyn o feddygaeth y flwyddyn wedyn. So technically 2 flynedd i fynd nes dwi'n graddio fel meddyg, sy'n eitha neis, achos dwi efo diddordeb mewn population medicine, public health, a actually project fi sy'n clymu mewn yn neis i beth ni'n mynd i fod yn trafod yn yr episod yma, yw edrych ar pa wybodaeth mae menywod angen i benderfynu os maen nhw moyn pain relief, a pa fath o pain relief sydd ar gael i fenywod cyn rhoi IUDs mewn. A mae hynna'n mynd ymlaen yn berffaith i be da ni am trafod yn y podlediad heddiw ma. Ond Elin, mae hynna mor exciting. Dwi'n mor falch fod ti di gallu intercaleitio a fod ti am gael nid blwyddyn off meddygaeth, ond blwyddyn o wneud sgiliau hollol wahanol i beth ti wedi bod yn wneud yn y flwyddyn yma. Mae wedi bod yn lot o sgiliau ymarferol, lot o aroliadau, a mae gen ti amser ŵan i just ymchwilio o beth ti efo diddordeb mewn. A mae hynna mor exciting. Fyddai digwydd bod yn Asia pan mae'r podlediadau yma yn mynd allan. Dwi yn cyrraedd yn ôl i Gaerdydd diwrnod cyn dwi'n dechrau blwyddyn 4. Ond pan ti'n ei meddygaeth, ti'n rili gorau fatha just ffitio bob dim mewn, ti'n gorau wneud y mwyaf o amser off. A dwi'n teimlo fatha dwi yn wneud hynna yn dda. So dwi'n mor hapus bod fi efo'r cyfle eto i allu trefeilio blwyddyn yma. Dwi'n rili ffodus. A dwi'n gobeithio wneud hynna roi bach o switch off i fi o bob dim. Definitely, dwi'n mor jealous. Oedd hwnna'n amazing. Ti'n mynd am fel, dros mis? Tua mis mae o. Oh, lovely. Fydd hwnna'n mor exciting. Dwi'n mor exciting. Dwi'n mynd i wneud... nes i fynd i Sri Lanka blwyddyn dwytha, ben fy hun, a nes i wneud tua wsos o trefeilio o gwmpas yr wlad, ond dwi ddim di wneud fatha... Dwi ddim di byw backpacker life o blaen. Fatha, dwi'n actually di just cario bob dim am mis ar cefn fi, a literally, da ni'n symud fatha, weithiau da ni'n mynd yn aros noson mewn rhywle, da ni'n cymryd overnight bus, glanio na, treulio diwrnod yna, overnight bus allan. So da ni'n symud rownd gymaint, a dwi'n rioed i wneud fatha'r fath yna o trefeilio, so dwi'n really excited i allu wneud hynna. Ie, bydd yna'n brofiad amazing, a dwi'n methu aros i glywed amdano pan ti'n nôl. Alla pan fydd ni'n cychwyn season 3, ti'n gallu deud fel bach o updates o hwnna. Na fydd o'n really exciting. Reit, felly ni gael mewn i'r podlediad yma, episod ola cyfres 2. So, be nath promptio ni mewn ffordd i recordio yr rhaglen yma ydy oherwydd ers cyfres 1 dwi di gael y Coil. So, dwi'n rhan o'r Coil Club rwan. Yay! Ag o'n i jyst eisiau trafod profiadau ni, digwydd bod da ni lwcus mae gen Elin a fi na Coil gwahanol, so da ni'n gallu dod o perspectives gwahanol. Ond Elin, ti eisiau deitha ni amdan dy brofiad di o gael y Coil? So, nes i gael y Coil mewn cwpl o flynyddoedd yn ôl rwan, ac oedd o yng nghanol Covid, actually. So, nath hwnna wneud popeth yn eitha anodd o ran cael y Coil di rhoi mewn, cael y pwyntiad, oedd yr waiting list yn huge, oedd o'n ridiculous, oedd fel 9 months neu rhywbeth. Ond nes i fynd ar y waiting list,
A yn ffodus, o'n i'n nabod rhywun oedd yn gweithio yna, hwn typical, fel be o'n i'n siarad yn yr episod dwytha, efo yr ACL episode efo connections and stuff. O'n i wedi bod yn aros am misoedd, i fod yn deg, ond wedyn o'n wedi bod cancellation yn ei emergency contraception clinic nhw, reit ar ddiwedd y dydd. A nath i just ofyn, o, ti moyn dod mewn? Cos dwi'n gwybod bod yn aros ages. Ac ar y pwynt yma, o'n i ddim really ar unrhyw fath o contraception. So, o'n i just eisiau bod ar rhywbeth jyst i fod yn saff. So es i mewn ar yr emergency contraception list ma i gael y cop o coil di rhoi mewn. A o'n i di edrych mewn iddo, o'n i wastad eisiau mynd am y copa drost yr hormonal IUDs, IUSs. Ac oedd hwnna actually, achos o'n i wedi trio lot o hormonal contraceptions yn y gorffennol, a o'n nhw just heb weithio i fi. So, a combined pill particularly, just heb weithio i fi o gwbl. O'n i wedi cael, fatha, o'n i'n teimlo fel bod fi wedi rhoi pwysau on, obviously, does na ddim unrhyw fath o ymchwil sydd dangos bod y combined pill yn achos i ti rhoi pwysau ymlaen, ond ma' 'na ryw fath o dystiolaeth bod water weight ti gallu cynyddu a wneud ti deimlo bach fwy bloated falle. So nes i gael hwnna, nath hwnna fatha trigro lot o broblemau iechyd meddwl i fi. O'n i'n lot fwy emosiynol, fatha o'n i'n emotionally label, o'n i'n mynd fyny a lawr o ran teimladau fi, ond o'n i'n teimlo'n drist rhan fwyaf o'r amser. O'n i wedi mynd mewn bach o depressed phase, I suppose. So wedyn, a hefyd, o'n i'n really yn licio cymryd pil bob dydd. O'n i'n anghofio, o'n i ddim yn predictable o ran os o'n i yn cymryd o ar yr amser iawn, oedd hwnna'n stresio fi allan, ac yn amlwg ti'n gofod cymryd o exactly yr un amser bob dydd, ond ma'n helpu. So so hwnna'n stresio fi allan, a o'n i just eisiau rhywbeth long term, o'n i yn gallu cymryd allan os o'n i newydd meddwl fi, a just trwy popeth at ei gilydd, y cop o coil oedd y peth gorau i fi, achos oedd ddim efo'r agwedd hormonaidd na o fewn o chwaith. So, perfect. So, es i mewn i'r Royal Infirmary yn Gaerdydd i gael o di rhoi mewn, ac dwi'n cofio eistedd yna, a o'n rhaid wedi, fel middle-aged, sef fatha yn ei 50s, a dwi'n cofio nath i sbio arno fi, ac es i efo ffrind, un o hen housemates fi, Hiya Freya, neu di ddim gwrando ar hwn achos ti ddim yn siarad Cymraeg, ond diolch i Freya, nath i ddal llaw fi drwy'r holl broses, oedd yn lyflu. A o'n i di mynd mewn, a dwi'n yn gwybod sut oedd y rhaid ma'n gwybod na emergency contraception clinic oedd o, ond oedd hi yn. Ac oedd hi'n eistedd yna, a wedyn oedd hi fel, oh dear, maybe you need to be more careful next time. Ac o'n i fel, okay, lovely. I didn't feel the need i esbonio iddi bod fi ddim yna am emergency contraception. Ac even os o'n i yn, fel, good on you am fynd am emergency contraception, fel ma' hwnna'n y peth mwyaf responsible ti yn gallu gwneud. Ond oedd o just unwaith eto fel yn arwydd bod fatha'r stigma 'na dal just yn bodoli. A dwi'n meddwl ma' lot o bobl ddim yn dal yn cysylltu'r ffaith bod ti yn gallu cael y coil for just normal, regular, bog standard contraception, a bod o ddim yn gofod bod achos it's an emergency contraception, yn enwedig efo'r copper coil. Achos mae pawb obviously yn cysylltu'r ffaith bod y copper coil yn really effeithiol fel emergency contraception, ond wedyn ddim really yn trafod bod ti yn gallu just cael o'r di rhoi mewn am normal contraception. Anyway, so dyna oedd profiad cyntaf fi, lovely. A wedyn es i mewn, a oedd y doctor yn lyflu, oedd hi'n really, really good. Ond o'n i heb gael unrhyw wybodaeth o flaen llaw o ran unrhyw fatha i gymryd paracetamol, ibuprofen. O'n i ddim trafodaeth o gwbl am oedd na unrhyw beth sy'n nhw gallu wneud i leddfu'r poen. So dwi'n gwybod yn ddiweddar, mae wedi bod yn massive debate na does am fatha i ti'n rhoi anaesthetic mewn neu ddim. Nes i ddim cael anaesthetic, local anaesthetic di rhoi mewn ar y pryd. Dwi'n gwybod mae ffrindiau fi wedi cael o,
a maen nhw actually dweud bod hwnna'n lot fwy poenus na actually rhoi'r coil mewn. So mae'n big debate o gwmpas hwnna ar hyn o bryd o ran ydy o actually well na ddim. Anyway, so nes i ddim gael unrhyw wybodaeth am hwnna, nes i just fynd mewn a cael leaflet just o ran side effects a be i wneud os o'n i'n poeni, neu os oes unrhyw wedi'n digwydd ac yn y blaen. Ond wedyn, dim byd arall, just cael ti rhoi mewn, that was it. Nes i ffeindio fo, ac oedd hwn yn really da ffordd nath y doctor esbonio fo, nath i ddeud, your body's gonna recognise that there is a foreign object inside and it's going to want to try and get rid of it. Dyna be nath i ddeitha fi. O ran y teimlad nes i deimlo wedyn o fatha'r intense cramps, o'n i completely yn dall be oedd i'n meddwl, achos oedd yn teimlo fel bod corff fi just isio fel contracto a cael gwared o'r IUD ma. A nath hwnna bara, so ni'n gweud, so nes i gael as rhoi mewn diwedd y dydd. Nath o bara drwy'r nos, probably mewn i'r diwrnod wedi, i fod yn deg. Ond nes i just cymryd paracetamol, ibuprofen, fatha yn rheoledd, hot water bottles, trio symud gymaint o gyni'n gallu, ond obviously nes i resto tran fwyaf o'r amser, really. A oedd o yn just yn teimlo fel intense period cramp, i fod yn deg, i fi. A o'n i rioed i cael period cramps really gwael, i fod yn onest, ond oedd o sort of o gwmpas be o'n i'n disgwyl a bad period cramp to be. So o ran hwnna, dyna be nes i wneud o ran recovery, I suppose, achos mo yn procedure, mo yn rhywbeth internet, a dwi'n meddwl yn bwysig i ddeud, dio ddim just fel, dwi'n meddwl weithio mae pobl yn meddwl yn cael y coil di rhoi mewn fel, in and out. And actually, it's an intimate procedure, mo'n rhywbeth ti'n gofio fatha gadael i ti gorff recovero ohono fo, dydy? So, fel Elin, nes i fynd ar yr combined pill pan o'n i tua 17, a nath hynna really ddim gweithio i fi yn bersonol. Os da chi wedi bod yma ers cyfres 1, mae rhaglen rhif 6 o cyfres 1 yn trafod rhai o'r problemau nes i gael efo'r pil, ac oherwydd nes i gael profiad mor wael ar y pil, dwi'n gwybod na nid dyma ma nhw'n argymell i bobl wneud, ond o'n i just ddim yn fodlon treial unrhyw piliau eraill mwyn contraception. A hefyd, i fod yn hollol onest, ers o tua 17 i 21 dwi wan, o'n i'n really angen contraception. Oedd o ddim yn rhywbeth o'n i angen, o'n i ddim efo partner ar y pryd. Ond wedyn, blwyddyn yma, nes i gael partner am y tro cyntaf mewn quite hir. Ag oedd yr poeni yn fusol os o'n i'n feichiog neu ddim, just ddim yn gweithio i fi. Dwi hefyd yn meddwl, dwi'n gwybod i fi yn bersonol dwi ddim eisiau plant am o leia 10 mlynedd. Ac oedd just iwsio condoms a falle yn gweithio i fi am chydig misoedd, oedd o just yn risg o'n i ddim yn hapus efo. Os oedd o'n wbath o'n i'n poeni amdan gymaint bod fi yn wneud loads o pregnancy tests bob mis, mae'n wbath dylswn ni wneud mwy i atal. So, da ni mor ffodus, mae gennym ni gig lle da ni'n gael mynediad at contraception am ddim. So, o'n i jyst yn teimlo bod rhaid i fi fynd ar wbath oedd yn rili effeithiol a fysa'n golygu does dim rhaid i fi cymryd pil bob dydd. Wrth edrych ar yr contraception mwyaf effeithiol, nes i dod ar draws y coil, a nes i penderfynu oherwydd bod o mor effeithiol na dyna yr dull atal cenhedlu oedd yn iawn i fi. Gan fy mod i'n gael mislif mor boenus a dwi wedi colli gymaint o gwaed yn ystod y mislif bod dwi wedi gael cyfnodau lle dwi wedi bod yn anemic a falle. O'n i'm yn teimlo bod yr copper coil yn dewis doeth i fi.
So bod fi 'di gael profiad gwael efo'r combined pill, o'n i'n meddwl, t'mo' be, dwi'n digon bodlon i rhoi y Mirena fewn a jyst gweld sut ma'n mynd. O'n i'n gwbod na ella oherwydd y profiad nesh i ga'l ar yr combined pill bod o'n wbath o'n i angen bod yn ofalus efo, so o'n i'n tracio symptoma fi, o'n i'n tracio mood fi jyst i sicirhau bo' fi'n iawn. Ond gan bod o'n actio, t'mo', yn yr ardal yna, ma'n ista yn uterus fi, ma'n actio yn fan'na. Dwi 'di ffindio ma' 'di ga'l lot llai o effaith ar emosiyna fi na nath y pil. Nesh i ga'l profiad bach yn wahanol i chdi Elin o ran y broses o actually ga'l o fewn. So, o'n i'n gwbod bod waitlist Caerdydd yn uffernol o hir. O'dd o tua 8 mis pan o'n i isio ga'l y Mirena Coil i fewn. So digwydd bod nesh i ffonio yr clinic adra i weld os o'dd o'n ffastiach, ag ar ôl i fi ga'l yr consultation, o'dd y doctor fatha, "O, ti isio dod fewn wsos nesa?" Ac o'n i 'tha, "Oh my god, dwi'm yn gor'o' aros o gwbl." So nesh i ga'l profiad rili da o ran ddim yn o'n i'n rili ffodus bo' fi ddim yn gor'o' aros yn hir iawn o gwbl. Yym, gan bo' fi ddim ar unrhyw fath o contraception, o'n i yn awyddus i ga'l o mor gyflym â phosib. Ond yn amlwg o'n i hefyd yn hapus aros, ond ma' nw yn argymell, wel, mi nathon nw argymell i fi i gymyd yr pil, yn ystod yr amser o'n i'n aros i ga'l y coil, ond eto 'di hynna jyst ddim yn rhywbeth o'n i yn bodlon neud. So nesh i ffonio yr gwasanath iechyd rhywiol ar gyfer ardal fi adra. Nathon nw rhoi consultation i fi gyda doctor dros y ffôn. So dwi me'wl deuddydd ar ôl i fi ffonio'r gwasanaeth iechyd rhywiol, nesh i ga'l consultation efo doctor a nesh i trafod, t'mo', be' o'n i'n poeni amdan, a nesh i ddysgu bod 'na opsiwn gwahanol i'r Mirena Coil. So ma' 'na rhywbeth o'r enw y Celyn coil sy efo llai o hormonau yno fo. A gan bo' fi 'di ga'l profiad mor gwael ar yr combined pill, o'dd o'n rhywbeth o'dd y doctor yn meddwl dylwn i ystyried. Yn y diwedd nesh i fynd efo'r Mirena oherwydd do's 'na ddim mawr o wahaniaeth fewn yr milligrams o progesterone sydd yn ga'l ei rhyddhau yn ddyddiol ar y ddau coil. A ma'r Mirena yr unig un sydd yn approved ar gyfer trinieth o mislif boenus a gwaedyn ormodol ar mislif, ag o'dd heina yn rhywbeth o'n i isio mewn dull atal cenhedlu. Hefyd efo'r Mirena ti'n fwy tebygol o golli dy fislif yn gyfan gwbl, ag eto oherwydd ma' mislifoedd fi 'di bod mor boenus, o'dd hynna'n rhywbeth o'n i'n gobeithio sa'n digwydd. Dyw e ddim 'di digwydd eto, ond dwi dal hold out hope i gobeithio deud tra i mislif fi am few years. A wedyn, ar ôl fi ga'l y consultation, o'dd y doctor yn amazing, nath 'i siarad fi drwy gyd o opsiyna fi, be' sa'n digwydd ar y diwrnod, a nesh i ddeud swn i'n licio neud mwy o ymchwil fy hun mewn i'r dau fath o coils gwahanol cyn dewis. So mi o'dd 'na'r opsiwn i fi ddewis pa coil o'n i isio dros y ffôn, ond nesh i ddeud actually plîs gai mwy o amser i edrych mewn i'r pethe 'ma fy hun. O'dd apwyntiad i ga'l y coil fewn 'di bwcio am tua pythefnos ar ôl hynna, ag yr unig rheswm nesh i aros pythefnos o'dd oherwydd o'n i dal yn Gaerdydd. Nathon nw literally deud, "Ti isie dod fewn fatha wsos nesa?" Ag o'n i 'tha, Sori, dwi actually yn Gaerdydd, allai wneud hynna." Ond o'n i jyst mor ffodus o ran amseroedd aros. So nesh i troi fyny i yr Royal Alexander yn Rhyl, a o'dd o'n profiad mor anarferol i fi oherwydd bob gwasanaeth iechyd dwi 'di ga'l mynediad at, t'mo', yn yr blynyddoedd dwytha ma' 'di bod yn Gaerdydd, ac yn amlwg ma' bob dim mor fawr yn Gaerdydd. A nesh i dod i'r Royal Alexander ag yn amlwg nid jyst yr coil appointments o'dd yn digwydd y diwrnod yna, o'dd fatha blood appointment, fel ma' rhaid o'dd 'na rhyw fath o baby checks ne' wbath 'c'os o'dd 'na loads o babies yn y lle. Ag o'dd jyst yn profiad weird fatha o'n i'n ista 'na'n aros i ga'l coil fi fewn efo
pobol o bob rhyw, pob oed, a ia, o'n i 'di dysgu wel, o'dd y doctor 'di deutha fi amdan cymryd paracetamol ag ibuprofen cyn i fi fynd, a dwi yn person fel ti Elin, dwi yn bach o control freak, dwi'n licio paratoi, a ma' paratoi yn neud i fi teimlo yn well am bob dim. So o'n i 'di creu fatha coil box, so o'n i efo fatha bocs yn bathroom fi, o'dd efo literally bob dim swn i 'di angen. O'n i efo fatha hot water bottles, heat patches, deep heat, tampons, pads, um period knickers, fel bob medication posib swn i angen yn y bocs 'ma, a nath hynna neud i fi teimlo gymaint gwell amdan yr brofiad. O'n i hefyd o'n i am ddeud dwi'n ffodus bo' hyn 'di digwydd. Dwi ddim yn ffodus bo' hyn 'di digwydd, ond digwydd bod dwi 'di ga'l profiad yn ga'l sbeculum fewn yn barod, so o'n i'n gwbod bo' rhaid i fi fynd i'r toiled cyn ga'l y sbeculum fewn. I unryw un sy'n mynd am sbeculum neu mynd am coil, plîs cerwch i'r toiled cyn ga'l o fewn. Ma' mor anghyffyrddus os ti ddim, a dwi'm yn sôn am mynd am wî, dwi'n sôn am y ddau. Ma'n rili, rili anghyffyrddus os ti ddim, so plîs cerwch i'r toiled cyn. Nesh i cyrredd a nesh i fynd i'r toiled, a digwydd bod nathon nw galw enw fi allan tra o'n i yn y toiled, ag o'dd mama efo babi bach, 'di bod fatha, "Oh, by the way, ma' nw 'di galw enw chdi." A syth ar ôl i fi dod allan o'r toiled, o'dd dynas 'ma fatha, "O, 'dan ni angen casglu urine chdi i neud pregnancy test." Ag o'n i fatha, "O, dwi newydd mynd am wî." So ie, bod o'dd rhaid i fi fatha abstainio, o ga'l rhyw am fatha mis, dwi me'wl, cyn i fi ga'l yr coil fewn, odden nw dal gor'o' neud pregnancy test. So nesh i neud hynna, yn amlwg o'dd hynna'n negyddol, a wedyn nesh i ga'l yr appointed efo'r doctor, nesh i ga'l y consultation efo, ag o'dd hynna'n rili neis 'c'os weithia' ti ddim yn ga'l yr fatha continuity of care 'na, ond o'dd o rili neis 'c'os o'n i 'di t'mo' siarad drwy be' o'n i'n poeni amdan ar y ffôn efo hi, a wedyn hi o'dd yr un nath actually rhoi coil fi fewn. So unwaith eto nath hi siarad amdan opsiyna fi, nesh i ddeud bo' fi 'di dewis y Mirena, a deud rhesymeg fi dros neud hynna. Yym Wedyn, t'mo', ti'n gorod ar y gwely, o'dd coese fi mewn fatha stirrups ar yr ochor, ma'r speculum yn myn' mewn, ma' nw'n mesur, uterus ti, a wedyn ma' nw'n rhoid y coil i fewn. Yym, I fi yn bersonol, y darn mwya poenus o'dd yr mesur, nid actually yr coil yn myn' fewn. A fel dwi 'di deud, dwi yn rhywun sy'n ga'l mislif-oed reit boenus, a swn i ddeud o'dd yr teimlad o'r mesur a rhoid y coil i fewn, o'dd o jyst fatha y cramp gwaetha dwi rioed 'di profi, ond mewn ffor o'dd o'n well oherwydd nath o dod i derfyn. T'mo' fel arfer dwi 'di profi yr teimlad yna jyst yn mynd on am oria ag allai'm lleddfu'r poen, a mewn ffor o'dd o jyst yn neis bod yr eiliad nath o dod allan, o'dd y poen yna 'di mynd. Nesh i ddim ga'l local anaesthetic injection, ond mi nesh i ga'l yr spray, so ma' nw'n gallu fatha rhoi local anaesthetic spray ar y cervix, a nath hynna rili, rili helpu. Swn i ddeud i fi yn bersonol o ran y poen ar y cervix, o'dd hynna yn ddigonol i fi allu mynd trwy y broses heb ormod o boen, ag o'dd y doctor mor lyfli, fatha nesh i fynd yna ben fy hun, a t'mo' o'dd hi jyst fatha, "Ma'n wbath rili scary i neud yn oed ti, ond ma'n ffurf mor effeithiol o atal cenhedlu, a dylse ti bod yn rili balch o dy hun am ga'l y coil fewn." Ag o'n i fatha, "Diolch, ma' hynna'n golygu lot." Ag o'n i 'di ga'l profiada reit gwael cyn hyn o ran nath un meddyg teulu deutha fi bod yr coil ddim yn ga'l ei argymell i bobol sy ddim 'di ga'l plant, a dwi'm yn meddwl bo' hynna'n wir. Ag o'dd o jyst yn neud comment yn deud o'dd o isio fi fynd ar y pil, oherwydd o'dd mislif-oed fi yn reit afreolaidd, ag o'n i jyst yn deud 'di hynna ddim wedi gweithio i fi, dwi ddim am neud hynna.
So nes i ddeud dwi 'di bwcio i ga'l y coil fewn actually, ag o'dd o fatha, "Oh, if they can even get it in." Fatha o'dd o jyst yn deud lot fawr o pethe o'dd rili ddim yn helpu fi. Ag oddan nw ddim yn wir, ma'r coil 'di bod yn wych, ond nâi drafod profiad fi ar ôl ga'l y coil fewn, ar ôl i Elin deutho ni amdan y flynyddoedd o hi fod ar y cop coil. Fel dach chi'n gwbod, wnaeth Elin a finna cyfarfod yn ystod ein gwaith fel llys genhadon i'r Coleg Cymraeg. Ni fuaswm yma heddiw heb y Coleg Cymraeg. Felly, dyn ni'n gyffrous iawn i rannu bod y rhaglen yma wedi'i noddi gan y Coleg Cymraeg. Mae Elin a finna wedi bod mor ffodus i dderbyn cymorth gyda'n ceisiadau i'r brifysgol trwy gynllun doctoriaid yfory. Roedd y cynllun yn ein cymhorthu gyda sgiliau cyfweliadau a sut i ysgrifennu datganiad personol. Rwan, mae yna gwrs gweithwyr iechyd yfory sydd yn cynnig cymorth i unigolion sydd yn ymgeisio am nifer o gyrsiau gofal iechyd gwahanol ac yn cynnig cymorth gen staff arbenigol ym mhob prifysgol yng Nghymru. Am fwy o wybodaeth, ewch i colegcymraeg.ac.uk. So dwi'n meddwl dwi wedi bod ar y coil 3 mlynedd, 2 flynedd, 3 mlynedd. 3 mlynedd? Let's go with 3 mlynedd. So dwi wedi bod arno am eitha sbel rwan, so dwi'n meddwl mae'n ddigon amser i actually dadansoddi sut mae'r profiad wedi bod. A jyst yn gwrando ar stori ti yna cael, fatha dyna beth ddyle pawb gael, ddim profiad fi. So profiad cael yw fel exactly fel dyle fe fod. Dylech chi gael consultation, obviously, ideally, bydd o mor gyflym â ni fyd, ond gael consultation, trafod opsiynau chi, really addysgu eich hunain o opsiynau chi, be sy'n mynd i weithio i chi'n bersonol, cos yn amlwg chi efo 2 brofiad hollol wahanol yma, ond eto, allan y profiad chi yn wahanol eto. Fel, mae pawb yn hollol wahanol pan ma'n dod i mislif nhw a pan ma'n dod i gymaint o boen maen nhw'n teimlo, pan mae'r drwm i'w periods nhw, beth sy'n mynd i weithio nhw, a yn amlwg mae'r 2 ohonyn ni, spoiler alert, wedi cael profiad eitha da efo coils. That doesn't mean fi chi yn hefyd, a mae jyst yn dangos pa mor wahanol yw pawb. Ond yn amlwg, mae'n bwysig i wybod eich opsiynau chi. So, di profiad fi ddim yn normal, a dyle pawb gael profiad fel cael, dwi'n meddwl jyst yn rhywbeth o'n i eisiau gweud, a dwi'n meddwl mae'n bwysig. Yn amlwg efo fi, o'n i'n lwcus cos o'n i mewn sefyllfa lle ni yn gwybod lot am coils a gwybod lot yn bersonol anyway, ond dwi'n meddwl y natur o sut dath profiad fi o gwmpas, so lot o bobl heb gael y cyfle wedyn i wybod opsiynau nhw, yn enwedig efo'r agwedd o fatha lleddfu'r boen a bod yn barod am y poen na. Oedd hwnna rhywbeth ella, even i fi, nath hwnna siocio fi bach. Fatha, o'n i angen bod fwy barod nag o'n i, yn enwedig am fatha 48 hours wedyn. O'n i ddim di cael periods really gwael, fatha trwm, ond o'n i yn cael periods oedd dros bob man, fel oedd cycle lengths fi mor wahanol, o'n i byth really gallu bod yn barod amdano nhw, even gymaint o'n i'n tracio symptomau, oedd literally just pob period yn hollol wahanol o ran hyd. Weithiau ni'n cael fatha 22-day cycles, wedyn ni'n cael fel 38-day cycles, a oedd hwnna hefyd yn really stressful o ran poeni am ddeichiogrwydd wedyn, achos o'n i fel, oh my gosh, dwi'n gwybod lle mae ovulation fi, oedd o just yn really stressful. Anyway, ar ôl cael y cop o coil i mewn, mae periods fi di really strwythuro eu hunain. So rwan dwi yn gallu fatha regulatio period fi lot mwy o ran tracio fo. Dwi'n gwybod yn fras-ish lle mae ovulation fi rwan. Dwi'n gallu paratoi am yr wythnos na cyn period ti lle fi'n cael really bad PMS symptoms. So mae popeth just lot mwy organised rwan o ran cylchred mislifol fi sy'n great. Ag honestly, mae hwn yn mynd i fod yn chat eitha byr rwan gyda fi, achos dwi ddim efo unrhyw complaints dros y 3 mlynedd diwetha, i fod yn onest. Mae'n rhywbeth, fel o'n i'n gweud, yn amlwg dwi'n hapus i gadw o mewn am resymau o reoli cylchred fi yn amlwg, ond hefyd, so dwi'n hapus i gadw o mewn anyway, achos mae'n mynd i fod yna, diolch yn achosi unrhyw broblemau i fi, dwi'n gofod meddwl am gymryd rhywbeth pob dydd, os dwi yn cael partner newydd, fatha mae'r agwedd atal cenhedlu yn ambarod. So dwi wedi cael cop o coil i mewn o seis
5 mlynedd. So ti naill ai yn gallu cael sef 5 mlynedd neu 10 mlynedd, ond achos yn amlwg o'n i heb gael plant a lot o ffactorau eraill, jyst anatomy fi, o'n nhw ddim yn meddwl sy'n nhw gallu ffitio'r 10 mlynedd mewn, so nath nhw fynd am yr 5 mlynedd. Dio ddim i ddeud jyst achos bod chi heb gael plant, dych chi methu ffitio'r 10 mlynedd mewn. Dwi'n nabod lot o ffrindiau fi sy'n efo'r 10 mlynedd mewn. So mae yna lot o ffactorau eraill fel anatomegol sy'n chwarae mewn iddo. So ie, so dwi wedi cael yr 5 mlynedd i rhoi mewn. Dwi heb gael unrhyw broblemau o gwbl efo fo. So ni'n gweud ma' periods fi bach trymach nag oedden nhw, ond o'n i byth yn cael periods trwm anyway. So i fod yn onest, oedd o ddim, heb fod yn newid masif i fi, dwi definitely sylwi bod nhw yn drymach nag oedden nhw, ond dwi'n lwcus achos oedd hwnna ddim yn lot i gychwyn efo anyway. A ie, dwi jyst yn teimlo yn rili gyffyrddus efo fo. Dwi'm yn meddwl amdano hanner yr amser i fod yn onest. Mae jyst rhywbeth sydd yna, mae'n rhan ohono fi wan. Ag yn amlwg mewn pan mae'r deadline yn dod fyny, na i jyst cael ydi tynnu allan a gweld lle i fi yn y mywyd i wedyn. A probably swn i'n cael un arall i rhoi mewn. A fel oedd Celyn deud, mae jyst yn neud fi dim ond lot saffach o ran fel y long-term side effects. A o'n i'n poeni rhyw fath o Celyn o ran y combined pill efo blood clots a'r side effects yna i gyd o gymryd y pill long-term. Ond ie, mae di bod yn really smooth ride i fod yn onest. A dwi really falch nes i gael o di roi mewn. A dyna beth sy'n anodd weithiau o ran gwefannau cymdeithasol y newyddion yw, yn enwedig gyfer copa coil dwi'n teimlo, ti'n clywed yr holl horror stories ma, yn enwedig o ran mynd yn feichiog tra ti ar y coil, mae hwnna yn gallu digwydd yn amlwg, ond dio ddim yn digwydd i bawb, as if fel ti'n clywed ar y newyddion, mae fel pawb sy'n cael copa coil yn endyfynu efo babis yn dod allan yn dal yr coil. Fatha faint o luniau dwi wedi gweld o stwff fel 'na ar gwefannau cymdeithasol yn ridiculous. Yn amlwg mae'n risg, mae'n gallu digwydd, ectopics gallu digwydd, mae'r holl beth yma yn risg. Ac yn amlwg, dyna pam mae'n bwysig i addysgu eich hunain cyn i chi gael unrhyw procedure ti gwneud, ond enwedig rhywbeth fel 'ma. Ond ie, ti byth really yn clywed straeon positif am pobl ar y coil, so dyna pam o'n i'n meddwl mae'n bwysig i wneud yr episod yma, jyst i ddangos dwi heb gael massive issues, dwi yn really hapus efo fo, mod i gweithio'n really da yn y mywyd i, mod i ffitio mewn i strwythur y mywyd i'n really da, mae actually di gwella periods fi o ran rhoi strwythur iddyn nhw, ac yn amlwg dwi'n teimlo'n really saff o'r agwedd atal cenhedlu hefyd. So, all in all, dwi yn bersonol huge advocate am y coil, yn amlwg caveat ar hwnna yw, dio ddim yn mynd i weithio i bawb, a mae pawb yn wahanol, a di pawb ddim yn fi. So, yn amlwg di hwn ddim yn gyngor meddygol o gwbl, a ewch yn amlwg yn syth i'ch meddyg teulu chi neu'r nyrs neu unrhyw un sy'n broffesiynol yn yr maes yma cyn i chi wneud unrhyw benderfyniadau am eich corff chi, achos mae'n bwysig i chi grymuso eich hunain am eich corff a dysgu gan bobl proffesiynol, ond o agwedd jyst cymdeithasol, ddim yn broffesiynol, personol iawn i fi, mod i gweithio'n wych. Dwi'n debyg o ran o'n i rili isio rhannu stori fi efo'r coil, oherwydd dwi'n teimlo fatha dwi wedi cael profiad hollol anarferol efo'r yr hormonal coil yn enwedig. Ond dwi isio jyst, t'mo', hyd yn oed os ma' stori fi yn anarferol, dwi isio deutha pobol, sa hyn yn gallu digwydd i chi, fatha o'n i wir yn meddwl worst case scenario pan nes i ga'l coil fi fewn, ac o'n i'n rili poeni amdano fo, a dwi 'di ga'l profiad hollol wych efo fo. So, ers i fi ga'l yr coil fewn, ma' cycle fi 'di fod bang on 30 days. Ag efo'r hormonal coil, ma' hynna'n apparently fatha unheard of. T'mo', fel arfer ma' pobol yn profi ychydig o gwaedu fatha nid ar mislif nhw. Dwi'n gwbod nath un o ffrindie fi profi gwaedu am cyfnod hir, ond wedyn nath mislifa hi stopio. Dwi 'di ga'l bron o gwrthwyneb i hynna. So ers i fi ga'l y coil fewn, hyd yn oed pan nesh i ga'l y coil fewn, nesh i ddim gwaedu tan y diwrnod o'n i fod i ddechre gwaedu eniwe. Ag ia, so dwi 'di bod bang on
30 days ers i fi gael y coil fewn. Ag yn y dechrau oedd mislif a fi yn anhygoel. Fatha o'n i rioed 'di profi mislif lle o'n i ddim yn gor'o' cymryd ibuprofen a paracetamol bob 4 awr. O'n i byth 'di profi mislif lle o'n i'n gallu byw bywyd fi'n arferol ar diwrnod 1 y mislif. Nath hynna bara rhyw 5 mis. Swn i'n ddeud am tua'r 2 mis diwetha ma' nw 'di mynd nôl i fod yn reit boenus. Ddim cweit mor boenus ag odden nw cyn i fi ga'l y coil fewn, ond ddim mor dda ag o'dd o pryd nesh i ga'l coil fi fewn am y tro cynta. Ond dwi yn gweud e lot llai, so hyd yn oed os 'di o'm yn helpu o ran y poen, ma' definitely am helpu o ran anemia fi, jyst t'mo' faint dwi'n gweud dwi'n gallu cadw fel gwpan fewn am oria heb gwaedu trwyddo fo, a ma' hynna yn ga'l effaith reit mawr ar dy fywyd. Ac un peth dwi me'wl t'mod 'di lot o bobol ddim yn licio siarad amdan, ond ma'n un o'r petha mwya positif dwi 'di profi o'r coil, ydi fatha rhyw. Dwi'n lwcus 'di rhieni fi ddim yn gallu siarad Gymraeg, so ellith nw ddim gwrando ar y podlediad yma. Ond, yn amlwg, ers i fi ga'l partner, yn y dechra oedden ni jyst yn iwsio condoms, a ma' 'na gwahaniaeth mor mawr yn pa mor fatha pleserus 'di rhyw, fel pan ti ddim yn gor'o' poeni am yr agwedd yna o betha. A dwi wedi clywed hynna gin lot o bobol sy 'di bod ar dull atal genhedlu, ond dwi'm yn meddwl o'n i'n coelio fo tan i fi actually brofi fo fy hun. Mae o'n helpu gymaint a t'mo' ti'm yn gor'o' stopio be' ti'n neud a t'mo' mynd i nôl condom a ma' jyst ma'n lot neisiach basically ddim yn gor'o' poeni am yr agwedd yna o betha, a dwi ddim 'di profi unrhyw agwedd negyddol rili hyd yn hyn. Fysa periods fi'n poenus hefo'r coil, heb y coil, so do's na'm rili gwahaniaeth yn fanna. Nesh i stryglo bach efo croen fi yn ella'r mis gynta o fi'n ga'l y coil i fewn, ond nath hynna wir setlo ar ôl mislif cynta fi ar y coil. O, hefyd o'n i mor gutted. Nath boobs fi cynyddu mewn seis yn uffernol mi wnâi ddeud. A dwi yn rhywun efo boobs reit bach. Ma' hi 'di bod yn wbath dwi ddim yn lyfio am corff fi, ond ma' rili helpu fi efo ymarfer corff a ballu, so ma'n fine. Ond nathon nw fatha cynyddu mewn seis ac o'n i mor excited. Nesh i fatha mynd allan 'c'os dwi'm rili 'di gallu fel prynu bras a ballu mewn fel llefydd normal 'c'os dwi'm yn ffitio mewn i A, like dwi literally ddim yn ffitio mewn i A. So nesh i fatha mynd i'r siop a nesh i prynu fel bras newydd a pob dim. A nath hynna mond para tan ella'r 5 mis, wedyn nath hwnna diflannu eto. Oh So no! dwi 'di gor'o' rhoi bras fi i ffrindie fi. So they get in good use ond yn anffodus, nid gin fi. A o ran emosiyna, ma' nw'n union sut odden nw cyn i fi ga'l y coil fewn. T'mod dwi dal yn ga'l PMS, 'di o ddim yn ddrwg neu'n well na'm byd nag o'dd o cynt, ond dwi dal efo'r rheolaeth yna dwi'n licio, dwi'n gwbo pryd dwi am teimlo'n drist, dwi'n gwbo pryd dwi am teimlo'n hapus. A ie t'mod dwi'm yn difaru ga'l o fewn o gwbwl, dwi'n rili hapus efo fo. Dwi'n rili gobeithio neith periods fi stopio at some point. Ond gobeithio o fewn y flwyddyn nesa fydden nw 'di stopio, fingers crossed. Ie, wel dyna'r peth arall fel o'n i'n mynd i weud, o'dd dyna pryd ma' pobol yn meddwl bo' fi'n ridiculous, yw dwi actually yn rili hoffi ca'l period, just yn bersonol i fi, a ma' pawb yn hollol wahanol, fel yn amlwg dwi'n nabod loads o bobol sy ddim isio periods, a yn amlwg the Mirena Coil is the way to go fel arfer am hwnna. On' ma' 'na rwbeth just dwi'n mwynhau am ga'l period, dwi'n ffeindio fo'n rili naturiol, dwi'n ffeindio fo yn rhan pwysig o'r cycle i ga'l, jyst yn bersonol i fi yn emosiynol. Dwi'n ffeindio fo fel yn rhyddhad ca'l yr actual period, ond obviously dwi'n lwcus achos dwi'm yn ca'l y massive poen sy'n dod efo fo. So yn amlwg dwi'n dallt fatha bo' fi'n lwcus yn yr agwedd yna, ond ma' jyst yn rwbeth yn emosiynol I suppose.
dwi yn mwynhau ca'l, ond fel oedd Celyn yn gweud, fel 'di emosiyne fi heb newid o ran dwi dal yn ca'l PMS, symptoms cyn y mislif, dwi dal yn mynd fyny a lawr fel ma' pawb yn neud yn ystod 'u cycle nw, ond rhaid ni ddeud, 'di o ddim hanner mor wael a be' o'dd o pan o'n i ar yr combined pill. So, 'dyn ni definitely gweud i fi'n bersonol, ma'r emosiyne side of things 'di bod yn lot gwell o ran bod ar y copper coil na ar y combined pill. Oherwydd dwi efo'r coil efo progesterone yno fo fel nes i ddeud cynt, o'n i'n poeni, so yn amlwg cyn i chdi gwaedu, ma' progesterone yn cynyddu reit cyn y mislif a dyna sy'n achosi fel arfer yr symptoma PMS ag o'n i yn poeni fyswn i'n teimlo sut ydw i yn ystod PMS trwy gydol yr amser, ond 'di hynna ddim 'di bod yn wir i fi yn bersonol. Dwi 'di gweld ddim llawer o effaith o gwbl ar emosiyna fi, swn i ddeud dwi reit debyg i sut o'n i cynt, ella dwi chydig bach mwy anxious nag o'n i cynt, yym, 'di o ddim yn unrhyw beth dwi'n sylweddoli sy'n ga'l effaith ar fy mywyd, ond t'mo' ella dwi ddim cweit yn ga'l yr un emosiyna ag o'n i cyn i fi ga'l y coil i fewn, ond 'di o ddim 'di bod yn unrhyw beth negyddol neu unrhyw beth sy'n ga'l effaith mawr ar fy mywyd, a ma'r positives o gweud y llai a ga'l rhyw heb boeni amdan beichiogrwydd yn well na unrhyw beth arall. Ie, yn sicir. A be' arall o'n i moyn gweud hefyd i bobol sy'n poeni, nesh i ga'l y coil 'di rhoi mewn pan o'n i ar period fi. So yn enwedig os dych chi yn poeni am ca'l e 'di rhoi mewn os chi ar 'ych period ne' emergency contraception wise, bo' chi yn gallu ca'l e 'di rhoi mewn tra chi ar period chi. Ag o'n i yn amlwg o'dd o hefyd yn profi o'n i ddim yn feichiog, ond so os chi yn poeni am hwnna, peidiwch poeni, chi yn gallu ca'l coil 'di rhoi mewn tra chi ar period chi. Wel, dyna ni. Dyna stori fi a Cel ar yr coil, ca'l y coil 'di rhoi mewn, byw efo'r coil, ag yn amlwg fel nes i ddeud, ma'r ddwy brofiad yn rhai positif, ag ella bydd hwnna ddim yn wir i bawb, ond gobeithio chi 'di ca'l bach o fewnwelediad i ddwy broses eitha gwahanol. Yn amlwg 'dyn ni ar ddwy coil wahanol sy'n gweithio mewn ffyrdd gwahanol, a ma'r ddau gweithio'r un mor effeithiol i'r ddwy ohonon ni. So jyst yn amlwg fel o'n i'n deud gynne, gwnewch eich ymchwil, addysgwch eich hunan, ewch i weld 'ych doctor am fwy o wybodaeth amdanoch chi'n bersonol yn amlwg. Ond gobeithio hwnna 'di ca'l gwared ar falle bach o'r stigma o gwmpas coils a yr holl drafodaethe negyddol 'dyn ni fel arfer yn clywed o gwmpas y coil. Ond jyst cyn i ni orffen yr episod yma, ma' Cel efo cwpl o controversial points. Dwi actually'n cytuno efo bob un ohonyn nw, so alla 'dyn nw ddim mor controversial â hynny, jyst i rannu efo ni. So Cel, go for it. Dwi'n poeni am ddeud hyn, ond y rheswm o'n i isio sôn am hyn ydi oherwydd nes i ddim mynd am y Mirena Coil am amser mor hir oherwydd be' o'n i 'di gweld ar gyfrynga cymdeithasol, a dwi'n hollol dallt pobol yn rhannu profiade personol nw. Dwi'n hollol dallt hynna. A dwi hefyd yn dallt pobol sy'n gweithio yn y maes iechyd a sy efo dealltwrieth o'r coil yn sôn amdan hynna, ond be' dwi'n gweld lot o ar gyfryngau cymdeithasol ydi pobol yn rhoi barn neu'n rhannu gwybodaeth am y coil sydd ddim 'di ga'l y coil a sydd ddim yn gweithwyr gofal iechyd, ag o'n i'n cymyd lot o'r barn yna, t'mo' mewn i ystyrieth pan o'n i'n poeni amdan ga'l y coil fewn, ag y poen mwy na dim byd o'n i'n poeni amdan. Ag ers i fi ga'l y coil fewn fy hun, a o'n i'n rili ffodus bod o ddim mor boenus ag o'n i'n disgwyl, dwi'n dallt ma' pawb yn ga'l profiada hollol wahanol, ond ers i fi fod ar leoliad, dwi 'di sylweddoli bod lot o petha mewn meddygeth yn golygu rhywfaint o boen. Dwi'n gwbo ma' hynna'n swnio'n ofnadwy a dwi ddim yn deud o gwbl bo' fi yn cytuno efo hynna,
Ond ma' 'na gymaint o procedures sy'n ga'l ei wneud hefo dim llawer o poenladdwyr, a ma'r coil jyst yn un ohonyn nhw. A t'mod, dwi 'di gwylio pobl yn ga'l bronchoscopies, fel endoscopies, colposcopies, fatha ma' nw i gyd yn reit boenus, a os fysen ni yn defnyddio pethe fel general anaesthetic i rhoid coils fewn, fysa'r mynediad at y gwasanaeth yna mor restricted. Fatha, ti hefyd yn rhoi dy hun at risg lot uwch. T'mo', os ti yn ga'l general anaesthetic, ma' 'na risgs i bob dim. Ma'n risg isel, ond ma' dal yn risg. Ag i fi yn bersonol do'dd hynna ddim yn angenrheidiol. A wedyn, fy ail pwynt controversial ydi o ran hormona a'r pil a ballu, mae o'n gallu ga'l enw drwg oherwydd ma'n gallu masgio symptoma, a dwi'n hollol dallt hynna. Mae o'n rili bwysig i wbod os o's gen ti broblem fel endometriosis neu PMDD neu rhywbeth fysa ella'r pil yn masgio. Ag yn amlwg do's 'na ddim digon o ymchwil fewn i pethe fel yym effaith y pil ar endometriosis a pethe fel 'a, ag yn amlwg os fysa fo'n ga'l effaith negyddol, t'mo' swn i'n ail considero yr coil. Ie, yn sicir. A honestly, dwi'm yn meddwl bod be' ti 'di deud mor controversial â ni, fod yn onest, ond ma'n bwysig i bobl ddeud y pethe 'ma. A newn ni weld o ymchwil fi flwyddyn nesa yn union beth sy'n dod allan o'r holl lleddfu poen efo IUDs a coils yn ca'l 'u rhoi mewn. So bydd hwnna'n ddiddorol i ddod nôl a deutho chi sut ma'r ymchwil yna'n mynd. Yn amlwg bydd project fi ond yn rhan bach o brosiect mwy sydd yn mynd mlaen, ond yn amlwg dwi'n gobeithio gallu fatha cario mlaen, bod yn rhan o'r project hyd yn oed ar ôl i fi orffen yr integration degree. Bydd yn lyfli. Ond ie, so dyna episod fi a Celyn ar coils, a yn amlwg ewch i ymchwilio'ch hunan, gofynnwch eich meddyg teulu, siaradwch efo ffrindie chi, fel siaradwch efo pobol sy wedi ca'l profiade da, profiade drwg. Ma' o jyst yn bwysig i fatha arddu eich hunan efo gymaint o wybodeth â chi gallu cyn i chi neud y penderfyniad 'na. So ie, ma' hwnna jyst yn bwysig i gofio hefyd. Fel, be' swn i'n ddeud amdan cyfrynge cymdeithasol ydi ma' 'na gymaint o werth i ga'l allan o cyfrynge cymdeithasol. 'Dan ni 'di efo gymaint o bobol ar y podlediad sy ella ddim 'di ga'l profiada personol a ddim yn gweithio gofal iechyd, on' ma' nw'n postio petha addysgiadol, a ma' nw'n postio petha sy wir o werth i gymaint o bobol. Ond paid byth a gad'el i rhywbeth ti'n gweld ar gyfrynge cymdeithasol newid meddwl ti, neu newid be' ti'n bwriadu neud. Yym, just, yeah, t'mo', take everything with a pinch of salt, gwneud yn siŵr bod ti'n checio yr resources ma' nw 'di iwsio, a iwsio nw i addysgu neu i clywed profiade pobol eryll, ond paid â ddefnyddio fo i newid be' ti am wneud i iechyd dy hun neu corff dy hun. Ie, dy gorff di yw e ar ddiwedd y dydd, a ma'n bwysig i ti neud y penderfyniad yna a ddim gad'el i neb arall newid dy feddwl di gormod. Ond ie, so dwi me'wl dyna probably prif neges ni o'r episod yma sy yn rili bwysig. On' ie, diolch o galon i chi am diwno mewn i'r episod yma. Diolch o galon am diwno mewn i cyfres rhif 2 o Paid Ymddiheuro. Wedi bod yn lyfli gallu recordio unwaith eto. Diolch i'n holl gwesteion hollol anhygoel ni. Ydych chi gyd 'di bod yn wych ar y series yma, a ma' fi a Cal 'di jyst wir mwynhau recordio pob un episod. So yn amlwg fydd Cal off yn trafeilio, ond dwi'n mynd i fod yn y Steddfod Genedlaethol mewn cwpl o wythnose, ag yn amlwg fydd yr episodes yma gyd allan erbyn amser ma' hwn yn mynd allan. A jyst gobeithio bo' chi 'di mwynhau y gyfres rili, a 'dyn ni'n edrych mlaen i fod nôl efo chi am gyfres arall yn fuan. Diolch enfawr am y gefnogaeth, a diolch enfawr i bob gwestyr sy 'di bod ar y podlediad. 'Dan ni mor ffodus, 'dan ni efo gymaint o fenywod ysbrydoledig 'di dod ar podlediad ni, a diolch i bawb sy 'di cefnogi ni trwy gydol cyfres 1 a cyfres 2. Diolch! Diolch, tara! Paid ymddiheuro. Yr unig reol yw paid ymddiheuro.